kakauyab. Dadadon ko takpadis, nganhi hahuron. Base ipakita hiya, ininakon mga tanom. Ganas ngan hawot, haiya akon igdudurot. Mintras nagkukurukulambid, ininamon mga kamot. Magduduro dalagan kami habot nga inin kalubian. Base inin hangin humaplos ha amon mga dughan. Sa bawhin silot nga matamis amon pagsasaruan. Igaman nga kami nga duha hasta ha kadayunan. Bisaya nga manok nga may kapaya nga hinatukan. Sangig nga nintanglad akon papagsusunuran. Marasa nga sura para gudlaha akon binayuyo. Nadiri ako nga hiya magutom nga naakon pumahirayo. Hasimple nga kabutangan, haiya akon ipapaintindi. Bisan la ako tagahuron, pero hakinabuhi madiskarte. Waray man ako karikuhan, nga angay haiya iparayaw. Pero inin akon kasing-kasing, ikaw la permit gindadayaw.